Ar tuáñr Robor kitabottu tuáñr hañsé wohi diya giyé dé híinoré telawot goró, híbar lofzó ókkolólla honó bodol óiya nái. Ar tuñí híba baade honó saharar zaga honótte nofaibá. Yáni sahara serof Allah taalar hañsé asé dé. Ar tuáñr nizoré rakó uitarár fúañti, zará nizor Roboré dhaha, biínna ar háñzoinna, híbar kúciré saáiyoré, ar tuáñr duní sokóre hítarattú fírai nofélaiyó, duniyabi háyator zinot saáiyoré, ar uitaré nomainno, zar kolóboré añár zikírottú fírai félaiyí, ar híte nizor kuissáre mani sole, ar hítar ham óiye dé hódor baára. Ar tuñí hoóde, hókgán tuáñrár Robor torfóttu, tói ze saá tóile híte iman anóuk, ar ze saá híte kuféri gorók. Becók aññí zalem ókkolólla ooin toiyar goijjí, ziyánor gíra ókkolé hítararé gíri rakíbou. Ar zodi hítara fóriyad goré, hítararé hóraiyya cícar dhoil faní loi fóriyad fura gorá zaibou, ziíne ciyára ókkolóre búni félaibou. Keén hóraf fiyoni, ar zirani hísafe hían heén hóraf. Becók zará iman ainné ar neki ókkol goijjé, becók aññí borbad nogorí uitar aijóroré, ze amólor etebare cúndor goré. Hítarallá tákibar jonnot ókkol, ziínor tolottú sóra ókkol ba, hítararé héçe cúnar háru ókkol loi guána findá zaibou. Ar hítararé mekí recóm ar dhañço recómor háil hoor findá zaibou. Hítara héçe falong ókkolór uore hélan diya. Keén bála bodolagán, ar zirani hísafe cúndor. Ar hítararé duizon manúicor mesál do, zentú ekzonollá aññí amgur ókkolór duiyán bariza rakkílam, ar hé duniyanoré házu gas loi gíjjilam, ar hé duniyanor mazé kéti rakkílam. Bariza duniyane gulagala ókkol diyé, ar héntu honó sizoré hom noóde, ar aññí duniyanor mazé ekkán sóra goijjí. Ar hítattú gulagala accíl, tói híte nizor sáñtiré huáhoi goríyoré hoiyé dé, aññí doulotor etebare tottú aró bec, ar manúicor etebare bec izzotdar. Ar híte nizor barizat góille nizoré zulúm goróiya dé abostát hoiyé dé, aññí nothárir dé ki yián honótte fana óibou? Ar aññí nothárir dé gonthagua kayem óibou? Ar zodiyó añáre añár Robor hañsé wafes gorá za, wafesir zaga hísafe yiánottú aró bec bála hámaha faiyúm. Hítare nizor sáñtiye huáhoi goríyoré hoiyé dé, ki tui kuféri goijjós dé uibár sáñte, ze toré foida goijjé meçittú, tarfore fúñçattú, tarfore manúic hísafe borabor goijjé? Montor híba Allah, añár Rob, ar añár Robor sáñte aññí kiyóre córik nogorí. Ar zettót tui tor barizat góillós, masha Allah, la quwwata illa billah, kiyá nohoós? Zodi tui deikkós dé añáre, aññí tottú aró doulot adde fuaindór etebare hom. Yáni Allaye ziyán saiyé, híba baade kiyóttu kuwot nái bóli kiyá nohoós? Tóile óit fare añár Robe añáre tor barizattú aró bála dibou, ar tor híanot asmanottú afot foóñsibou, tói hían telteilla moidan ói zaibou. Yáni Allah taalaye sailé óit fare. Yáto híanor faní fúai zaibou, tói tui honótte híin tuai aní nofarí. Ar hítar gulagalaré gíri fela giyé, tói híte nizor duní talluaré uñít sit gorér, híte híanot hóssa goijjé dé híanor uore. Hían nizor aga guijja ókkolór uore báñgi foijjé. Ar híte hoódde, hái afsús, añár Rob loi aññí kiyóre córik nogorítam? Ar hítare modot goré dé jamaat hítalla nuaccíl, Allah baade. Ar híte nize yó nizor modot goróiya nuaccíl. Yót hókum serof hók Allar, ar bodolar etebare híba beétor, ar anjamor etebare híba beétor. Ar hítararé mesál do duniyabi háyator, aññí asmanottú lamaiyí dé hodin fanír dhoil. Tói híin loi zominor gas lota cíyak óiye, tói híin fusfuissá dheñça ói giyói, ziínoré boiyar ókkolé urar. Ar Allah óiye dé hár jinísor uore kudurot wala. Yáni faníye zeén gas gusálaré záfuinna gorí tulí baade híin abbar dheñça ói zagói. Duniyabi háyat ó héndilla, zeto torokki óibo óuk, akérottú fúrai zagói. Foicá hori ar fuzzíain óiye dé duniyabi háyator zinot. Ar baki tákoni neki ókkol tuáñr Robor dorbarot beétor bodolar etebare, ar beétor acár etebare. Ar zedin aññí faár ókkolóre sáir goráiyum, ar zominoré dehíba uidda, ar aññí hítararé zoma goríyum, tói aññí hítarattú ekzonó cúçi nodiyúm. Ar hítararé tuáñr Robor sámne pec gorá zaibou cúru gorí, tuáñra añár hañsé aáigiyógoi, zeén tuáñraré aññí foóila mottó banaílam. Bólke tuáñra tháaijjíla dé, aññí tuáñrálla ekkán thík goijjá woktó norakíyum bóli. Ar boóigua raká zaibou, tói tui oforádi ókkolóre dhorainna dehíbi, héçe ki asé dé híin loi. Ar hítara hoibóu, háire añárar borbadi, ibá ki boói, honó gura cúçi noóde, ar noó honó dhoóñroré. Mogór ibáye híinoré kuitthaiyé, ar hítara ki amól goijjíl dé híinoré házer faibóu. Ar tuáñr Robe kiyóre zulúm nogoré. Yáni gurayáto dhoóñr hár amól boói híbat leká tákibou. Ar zehón aññí firicta ókkolóre hoiyí dé, Adomoré sóida goró, tói hítara sóida goijjé, mogor Ibilis, híte jinnator bútottu accíl, tói híte nizor Robor hókum loi faseki goijjé. Tói ki tuáñra añáre baade hítare adde hítar nosóloré murubbi ókkol banoódde, háleké hítara tuáñrálla ducmon? Ar hían zalem ókkolólla bodol hísafe héen hóraf. Yáni Allah Taalar murubbigirir bodol cóitanor murubbigirí ektiyar goijjé. Hítararé aññí noódehái asman ókkol ar zominor bana, ar noó hítara nizor banaré. Ar gumrá goróiya ókkolóre dhuwá banoiya aññí noó, yáni cóitan adde hítar nosóloré Allaye nizor modotgar noó bana, lékin tuáñra hítare nizor murubbi keéngorí manór?